Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ Muhammad Muslih Adnan, ngèrèng dâ' ka sadhâjâ tan-tarètan, karena kabâdâ'ân samangkèn ka'dinto sangat mencekam, terutama di daerah Madura. Banyak musibah-musibah banyak terjadi. Ngèrèng kita sami-sami maos ayat kursi 21 jumlahèpon pagi ba'da subuh, 21 sore, bisa èbâca lastarèna asar, bisa èbâca lastarèna maghrib. Bân jhughân sakalèyan maos amanna billah wal yaumil akhir, tubna ilallahi batinan wa zahira. Semoga kita bersama diberikan keselamatan oleh Allah, bân sadhâjâna saudara-saudara kita di Pulau Madura, Madura bersih dari penyakit, bersih dari musibah, dan malar moghâ èpasalamet dari mautul fuj'ah, mati-mati mendadak. Malar moghâ kita mendapatkan perlindungan dari Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.